أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. صدق الله العظيم. عباد الله، كان النبي, пайхамар хиннав, صلى الله عليه وسلم، جالسا, Ӏохайна вагӀаш, مع أصحابه, ший асхьабашца, يوما, цхьан дийнахьа. فجاءه ناس, адам деар пайхамара волча, нах баьхкар. محتاجون إلى من يكسوهم ويعطف عليهم. Иштта дӀатӀахьежача тӀадувхаш бола барзкъагахьа, царна барзкъалара хьашт долаш болаш, царца кӀаьда хилар, царна дика дар шоашта хьашт долаш болаш, иштта дика хӀамага хьашт долаш болаш нах баьхкар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فأشفق صلى الله عليه وسلم لحالهم, цар хьалаца кӀаьда хилар пайхамар. وحزن لأمرهم, иштта таронгахьа, иштта таро йоацаш хиларах, царна тӀадувха барзкъа, уж хӀамага хьашт хиларах пайхамара царна белха гӀайгӀа йир. ثم حث أصحابه, цул тӀехьагӀа пайхамара ший асхьабаш сутарбир, على التصدق عليهم, царна тӀехьа сагӀа де, аьлар пайхамара. وكسوتهم, царна тӀадувха барзкъа де, аьлар пайхамара. فأخذ الناس, наха, يتصدقون, сагӀа дала дийттар нах. حتى صار بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьанашка хӀамаш хьакхухьаш Ӏоехка эттар нах. قدر عظيم, боккха боарам хӀама хьаэттар сагӀа, من الطعام, даа хӀама бе, والثياب, барзкъаш бе. فتهلل وجهه واستنار فرحا بمبادرة أصحابه رضي الله عنهم. Пайхамар гӀадвахар чӀоагӀа. Пайхамара юхь тӀа лир гучадаьлар, цу белхагӀа ший асхьабаш цу дика хӀама хьадара сихо яра, لبذل الخير والعطاء, из дика хӀама дара, из сагӀа далара ший асхьабаш сихо еш. وسرورا, гӀадвахар доландаь, بما قدموه للمحتاجين والفقراء, цу къеча наха, цу хьашт долаш болча наха, цар дика хӀама хьагучадаккхарах, из дика хӀама даларах пайхамар чӀоагӀа гӀадвахар. واعتبر صلى الله عليه وسلم, пайхамара теркалда, ذلك, из, سنة حسنة, хоза суннат да из. ينبغي, тоам болаш, أن يعمل بها, цунца Ӏамал е, من جاء بعده, тӀехьа тӀабоагӀачар из леладе тоам болаш, хоза суннат да из, аьлар пайхамара. فقال, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة, бусалба динагахьа, исламагахьа цхьа хоза хӀама хьаарадаьккха саг, فله أجرها, цунна маьл ба цун. وأجر من عمل بها بعده, цул тӀехьагӀа из дика хӀама кхычар хьадича, цун маьл а кхоач цунна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فالتصدق بالمال, ахчанца, рузкъанца Ӏа сагӀа далар, والكسوة, тӀадувха барзкъа Ӏа сагӀийна далар, سنة قائمة إلى يوم القيامة, къематди хьадаллалца этта латташ дола суннат да из. بها يتحقق مبدأ التعاون, цунца бакъболаш соц нах, наха Ӏа даа хӀама даларца, наха Ӏа тӀадувха барзкъа даларца вӀаший гӀо деш дола бахьан да из. والتراحم, вӀаший къахетаме болга хьахайташ дола бахьан да из. تلكم المبادئ التي حث عليها النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара сутара хинна дола белхаш да уж. وبين ثوابها بقوله, ший дешаца пайхамара белгалдаьккхад цунах долаш бола маьл. Мишта? Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: من فرج عن أخيه, ший вешийгара, كربة, сагото дӀаяьккха саг, من كرب الدنيا, дунен сагото еча хьа вешийга, сагото Ӏа дӀайоаккхе, فرج الله عنه كربة, Дала сагото дӀайоаккхаргья хьона хьогара, من كرب الآخرة, къематдийнахьа хьога йолаш йола сагото Дала дӀайоаккхаргья хьона. ومن ستر أخاه, ший воша дӀахьулваь саг, ستره الله في الدنيا والآخرة, Дала дунен чухь а, ахартен чухь а из дӀахьулвергва хьона. والله, АллахӀ, في عون العبد, ший лаьна гӀо деш ва хьона, ما كان العبد, из лай, في عون أخيه, ший вешийна из гӀо деш мел волча хана, Даьла цунна гӀо деш ва хьона. Цудухьа вайна тӀехьа да вӀаший хьажар, сагӀаца а, барзкъанца а, тахан Шийла ха хьайоагӀа, нагахьа санна сага таро еце, цун борздалар суннат да вайна, маьл болаш да вайна из. Бо дале, бога хьажар, таро йоацаш вале, таро йоацачунга хьажар. Хьога аьннача беса дехар долаш саг вале, цунна хьалха дехар далар. Нагахьа санна ха яла аьттув бале, ирдах вӀаштӀехьадеце ха ялар. Иштта дика хӀамаш дер вайна Дала боккха маьл луш дола хӀамаш да уж. فينزل الله تعالى رحمته, Дала ший къахетам боссабу, على من يرحمهم, къахетаме болчарна тӀа. Къахетаме болчарна тӀа боссабу, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ارحموا من في الأرض, лаьттарчарна къахетам белаш, يرحمكم من في السماء, сигаларчар шох къахетам бергба шоана. Къахетаме волча АллахӀа ший дола вайна, цу нахах Дала: ممن يجودون بما أنعمت به عليهم, Дала воаш деш диканца, цу Дала деннача ниӀматаца наха камаьршал еш, воашкара дика дӀакхоачийчарех дола вай. ويخفف آلام غيرهم, кхычарна деш дола лазар, кхычарна йола сагото яйечарех Дала дола вай. ويدخلون السرور على قلوبهم, вай вежарашта, вай бусалба наха, цар дегаш дика хетаргдола хӀамаш хьадергдолчарех Дала дола вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام.